Beda tapi sama, Bapak Yudi Latif. Saudaraku, keberadaanmu karena ada perbedaan. Keteguhanmu karena ada persamaan. Jangan pernah membenci perbedaan. Bagaimana bisa kau terlahir tanpa perkawinan lelaki dan wanita? Bagaimana bisa mengagumi rembulan malam tanpa menerima mentari siang? Bagaimana bisa mengenali putih tanpa keberadaan hitam? Bagaimana bisa menyadari kedirianmu tanpa kehadiran yang berbeda di sekitarmu? Jangan takut pada perbedaan. Bukankah keindahan taman sari karena ragam puspa? Bukankah keelokan pelangi karena aneka warna? Bukankah kemerduan musik karena paduan berbagai nada? Bukankah kemajuan peradaban karena kawin silang antar budaya? Karena perbedaan yang membuatmu ada. Pengembangan jati dirimu jangan pernah berhenti di stasiun perbedaan. Perbedaan bukanlah titik ujung, melainkan koma persinggahan. Perbedaan memang membuatmu ada dan kaya, tapi persamaanlah yang membuatmu jadi kuat. Daya sintas hidupmu ditentukan kesanggupan mengenali dan merajut persamaan dalam perbedaan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Di balik aneka warna kulit, kau temukan persamaan darah merah, tulang putih. Di balik aneka warna pelangi, dasar warnanya sama putih. Di balik aneka ras manusia, semuanya bermula dari induk yang sama. Di balik ragam agama, semuanya sama-sama mengajak berserah diri pada Sang Pencipta dan beramal baik bagi sesama makhluk. Nama Tuhan bisa kau sebut Allah, El, Elohim, Jehovah, Ahura Mazda, Isvara, Sang Hyang Widi, Sang Hyang Adi Buddha, dan sebutan yang lain. Tapi esensi Tuhan sendiri sama. Setiap pemeluk melihat mentari dari tempat yang berbeda, tapi Sang Maha Cahaya sendiri adalah sumber sinar yang sama nan abadi, yang menyinari segala tanpa kecuali. Kematangan hidup memijarkan kesanggupan menghargai perbedaan seraya merajut persamaan. Kearifan Nusantara memuliakannya dalam Sesanti Bhinneka Tunggal Ika, bahwa beda itu Bhinna Ika, sama itu Tunggal Ika. Sejauh berjalan di atas jalan kebenaran dan kebaikan, akan selalu ada titik temu. Karena tak ada jalan dharma kebajikan yang mendua dalam tujuan. Tanhana dharma mangrua, itulah jalan percaya, bercahaya. Dengan cahaya cinta, jiwa sakinah, perbedaan dihargai, persamaan diperkuat. Marifat pagi, Bapak Yudi Latif.